Эрзянь кель. Шумбратадо, вечкевикс ялгат! Омбоце пельксэсь – кевейкеце урокось. Существительноесь аволь невтемачинь полавтнемасо, компаратив. Вейкень числасо. Лопашка, кедьшка, чишка, ломаньшка, модашка, ошошка. Ламонь числасо ансяк вейкетькстямсто. Макссь лопашка пенчть. Невтемга, атяшка, нуцьканть сэрезэ атяшка. Баягашка. Цёранть вайгелезэ ульнесь баягашка. Монейшка. Чувтынесь кассь монейшка. Ветешка. Авась кадстызе эйкакшонть ветешка ковсо. Недляшка. Авась минек кедьсэ эрясь недляшка. Валшка. Тейтересь энялдсь: ёвтак валшка. Чакшошка. Мелят мекштне овтонтень казнесть чакшошка медь, кеменьшка. Ошсо мон эринь кеменьшка иеть. Скалшка. Кискась ульнесь скалшка. Алтюжашка. Алтюжашка цярахманось весе сюронть чавизе. Тумошка. Вирень ванстыцясь Тумошка атя. Пенчешка. Бабам вецаямонтень каясь пенчешка кансёрой. Существительноесь компаративсэ. Тарка, субъект. Кудось пешксель, озамс таркашка арасель. Мезеньгак пелькс. Килеенть ало озадоль сурпряшка цёрыне. Обстоятельства. Чишка-кавтошка сави учомс тенек. Тевдеемань тарка. Якамс вирьшка кулованть пек паро. Тевдеемань шка. Велесэ сон эрясь комсешка иеть. Сказуемой. Кискась вазошка. Кеменце уроксонть тыненк эрявсь варма валонть невтемс аблативсэ. Варма существительноесь аблативсэ карми улеме вармадо. Вармадо. Невтемга, виев вармадо чувтось мендявсь модас. А ней од кармавтома. Мезде моли кортамось, телесь сюпав ловсо, кизэсь товсо валмеревкссэнть. Вастомазонок!